Hoy quiero continuar y terminar lo que empezamos el domingo pasado. And today I want to continue and finish on what we were speaking about last Sunday. Dios convierte tu tormenta en alabanza. God turns your storm to praise. ¿Cuántos de ustedes han estado presentes en una tormenta físicamente? How many of you have been present physically in a storm? En un huracán en Miami, In a hurricane here in Miami, huracán Andrew Hurricane Andrew, u otros huracanes. or any other hurricane? Una tempestad o un huracán es algo muy desagradable. A hurricane or a storm is something very unpleasant. Es algo que produce pues muchas situaciones emocionales y físicas en las personas. It's something that provokes many physical or emotional things in people. Y la Biblia habla mucho de tormentas y tempestades. And the Bible speaks about many storms. Y hoy no vamos a hablar de todas las tempestades que se mencionan en la Escritura. And today we're not going to mention all the storms that are mentioned in the scripture. Nos vamos a enfocar en unas cuantas. We're going to focus on a few. Y en el Salmo 29 comenzamos nuestra lectura. And we're going to start in Psalms 29. Dice en el verso 3 y 4, la voz de nuestro Dios, Dios de la gloria, retumba como el trueno sobre los grandes océanos. La voz de nuestro Dios retumba con fuerza, la voz de nuestro Dios retumba con poder. The voice of our God, the God of glory, echoes like thunder over the great oceans. The voice of our God resounds loudly. The voice of our God resounds with power. Esto es lo que se le llama los salmos de la naturaleza. This is what we call the Psalms of nature. El Salmo 29 es uno de esos salmos que se reconocen como los salmos de la naturaleza. Psalm is one that is recognized as one of the Psalms of ¿Qué nature. significa esto? And what does this mean? Que la naturaleza habla, manifiesta, describe la grandeza y el poder de Dios. That nature talks, it speaks, it describes God. Por ejemplo, el Salmo 8 es otro salmo de la naturaleza. For example, Psalms 8 is another nature psalm. En el Salmo 8, verso 3 dice: cuando veo tus cielos, obra de tus dedos, la luna y las estrellas que tú formaste. It says, when I see your skies, the work of your fingers, the moon and the stars that you formed. El Salmo 19, verso 1 es un salmo de la naturaleza. Psalms 19 is also another Psalms of nature. Ahí dice: los cielos cuentan la gloria de Dios y el firmamento anuncia la obra de sus manos. It says, the heavens declare the glory of God and the firmament declares the work of his hands. Ahora quiero que escuche. And I want you to listen. El Salmo 29 es el salmo que habla, describe una tormenta. And Psalms 29 describes the storm. Tiene la oscuridad de una tormenta, el sonido de los truenos. It has the darkness of a storm and you hear the thunder. Tiene el destello de truenos de una tormenta. It has the thunder of a storm. Cuando usted lee el Salmo 29 completo, usted va a ver una tormenta enorme en ese salmo. And when you fully read Psalms 29, you see a huge storm in the De psalm. aquellas tormentas que causan grandes daños materiales y físicos en la tierra. Those storms that cause great damage physically and with material things. In the, Uno de in los the earth. teólogos más reconocidos en los años 1800, One of the great theologians, a recognized theologian in the 1800s, un historiador judío, a Jewish historic person, dijo que el Salmo 29 es una perfecta poesía que describe una perfecta tormenta. said that Psalms 29 is the perfect poetry to describe a perfect storm. Al Salmo 29 los escritores de poesía hebrea le llaman el Salmo de los 7 truenos. And Psalms 29 is described by the poetic Jews as the thunder, the storm. Si usted lo lee en su casa, el Salmo 29 7 veces habla de la voz de Dios como un trueno con poder. And Psalms 29 speaks 7 times as God's voice with this thunder, with an echo. El Salmo 29 fue escrito por David. Psalms 29 was written by David. Y yo quiero que usted piense en esto. And I want you to think on this. ¿Qué viene después de una tormenta? What comes after a storm? ¿Qué hay antes de una tormenta? What comes after a storm? David fue un hombre creado al aire libre. David was born outside. David no fue creado en un palacio. He was raised outside, outdoors. He wasn't raised in a palace. David no fue creado en una oficina. He wasn't raised at an office. Y no está malo trabajar en una. And it's not bad to work in one. David fue un hombre creado desde niño en el campo, He was a man who was raised in the outdoors, que tuvo que vivir tormentas naturales. who had to live through those natural storms. ¿Cuántos se acuerdan en el año 2000? How many remember the year 2000? ¿Me escuchan ustedes? Do you hear me? Una famosa película que salió. A famous movie that came out. La película se llama La Tormenta Perfecta en español. It's called The Perfect Storm. The Perfect Storm. La Perfecta Tormenta. Tal vez usted la vio. Perhaps you saw it. Esta película está basada en los hechos reales que sucedieron en 1991 And these are based on true events that happened in 1991 en un pequeño pueblo de Massachusetts. in a small town in Massachusetts. ¿Están acá? Are you here? Ahora, esta película se basa en que en este pueblo más pequeño de Massachusetts dependía y vivían de la pesca de peces espada. And this small town
depended off the fishing of the swordfish. La película narra la historia de un barco pesquero de pez espada And the movie narrates the story of this boat that would fish swordfish, el Andrea Galli the Andrea Galley, y su capitán Billy and their captain Billy, y sus 7 tripulantes. and their 7 crew. ¿Están ustedes acá? Are you here? Cuando alguien se dedica a la pesca, And when someone dedicates themselves to fishing, como esta comunidad completa que se vive de la pesca, just as this whole community who depended off the fishing, hay ciertas zonas que están escogidas y determinadas para ir a pescar. there are certain zones that are determined and chosen to go on to go fish to. Quiero que escuche, por favor. And I want you to listen. Y estas zonas están determinadas no solamente porque hayan pescados ahí, And this zone is not just determined because there's fish there. están determinadas también por las comunicaciones. They're also determined by the communications. Que los barcos que van a esa zona estén al alcance de los comunicadores para avisarles y pedir ayuda cuando la necesitan. That the ships who go into those areas also are in communication with if they were to need help. Y escuche, por favor. And listen. Entonces este barco, el Andrea Galli y el capitán Billy, se fueron hacia esa zona a pescar. So in this ship, the Andrea Galley with her captain Billy went to the zone to fish. Pero después de 2 días de estar tratando de pescar, no pescaron nada. And after 2 days of trying to fish something, they didn't fish anything. El capitán Billy habló con la tripulación y él tomó una decisión. And Captain Billy spoke with his people and he took a decision. No vaya usted a pensar, vine a la iglesia para que el pastor me hable de películas. No, señor. And don't think, oh, I came to church, the pastor could speak to me about movies. No, Estoy usando una ilustración I'm using an illustration para llevarlo a una verdad espiritual, to take you to a spiritual truth basado en hechos reales que sucedieron en la vida de ciertas personas. based on true events that happen in real people. Escuche, por favor. And listen, please. Y él dijo, si seguimos aquí no vamos a pescar nada. And he said, if we continue here, we're not going to fish anything. Él le propuso a su tripulación irse a otra zona lejana And he proposed to his crewmen to go to a further area donde todos los pescadores profesionales sabían que ahí habían muchos más de ese tipo de pescados. where all the professional fishermen knew that there were more fish. Pero aquella zona estaba fuera del alcance de todas las comunicaciones. But that zone was outside of the communications. Todos aceptaron, And everyone accepted. se dirigieron hacia allá They went over there, y efectivamente, and effectively, al llegar allí comenzaron a pescar. when they got there, they started to fish. Estos barcos están preparados con 2 gigantes refrigeradores por dentro. And these ships are prepared with 2 giant refrigerators inside them, Están preparados con máquina que hace hielo with machines that make ice, para que todo el pescado que vayan recogiendo lo guarden en el hielo. so that all the fish that they catch, they can put it on the ice. Y ellos pueden pasar varios días en alta mar. And they can be various days in high ¿Me seas. escucha? Do you listen? Pero ellos sin darse cuenta y sin saberlo, a 2 días de camino But without knowing, without having noticed this, 2 days out en el mar, at sea, se habían formado 2 tormentas. 2 storms had formed. Una tormenta de frío A storm that brought cold, y una tormenta producto del agua caliente del Océano Atlántico. and another storm that was product of the heat waves from the Atlantic Ocean. Sin ellos saberlo, aquellas 2 tormentas se fusionaron en una sola And without them knowing it, these 2 storms fused into one. y produjeron una super tormenta, And they produced a superstorm. una de las más grandes que ha habido en las últimas décadas sobre el Océano Atlántico. One of the greatest that have happened over the last decade in the Atlantic Ocean. Por eso es que a esta tormenta se le llamó la tormenta perfecta. And that's why the storm was called the perfect storm. Y producto de esta historia real, esta película fue motivada para hacerse. And as a product of this story, they made a movie out of this. Al estar fuera de la zona de comunicación, And being out of the zone of communication, la torre de control o los barcos que estaban en el agua querían comunicarle a la Andrea Galli y no podían. the control tower and the other boats that were around her wanted to communicate this to the Andrea Galley. Ellos no pudieron saber que aquella super mega tormenta venía para donde ellos estaban. And they couldn't have known that there was a superstorm was coming to them. Entonces, como hacen los barcos pesqueros cuando están en situaciones como esa, es que comienzan a comunicar a todos para que entre todos pasen la voz. And the boats that are made for fishing, what they start doing is among them, they start communicating down the line so that everyone knows. Mientras están tratando de comunicarse con esta embarcación, And as they're trying to communicate this to this boat, aquella tormenta comenzó a arrasar con todo lo que encontraba sobre el mar. this storm started taking away with it everything that it found on the ocean. Barcos cruceros, Cruise ships, barcos petroleros, petroleum ships. comenzaron a ser hundidos por esta tormenta. They started to become sunk by the storm. Escuche,
Si usted ha estado en el mar, las olas eran de 25 metros de alto. If you have been in the ocean, this was a storm that had waves of 25 meters. Esos son 82 pies de altura. That's 82 feet tall. Eso equivale a un edificio de 5 pies de alto. That's like a building that's a 5-story building. Cuando lograron comunicarse con el barco Andrea Galli, And when they were able to communicate with the Andrea Galley, y ya el capitán Billy supo lo que es la amenaza que tenían, and Captain Billy already knew the threat that they had, al mismo momento se le rompieron las máquinas de hacer hielo. at that same time, those ice machines broke. Estaban lleno el barco de peces. The boat was filled with fish. Sin hielo que echarle más al pescado que habían pescado, And without any more ice to put into the fishes that they had caught, le quedaba pocas horas. they had a few hours. Y él tenía dos opciones. And he had two options. Se volvía hacia atrás Whether he went back para evitar enfrentar la tormenta, to avoid going up against that storm, o seguía hacia adelante para llegar más pronto a tierra or he kept going forward to reach land faster y no perder toda la pesca. and not lose all of what he had caught. El capitán Billy decidió ir hacia adelante And Captain Billy decided to keep moving forward, para no perder el dinero que iban a ganar. to not lose the money that they were going No se to duerma. earn. And don't fall asleep. Dios todavía no ha empezado a hablarle directamente, ya se durmió. And God has begun speaking to you directly, and you've already fallen asleep. Escuche. And listen. Y sin él saberlo, él y su tripulación decidieron seguir adelante And without him knowing it, him and his crew decided to keep moving forward en contra de aquella monstruosa tormenta and against that monstrous storm que se convirtió en un huracán, that turned into a hurricane, categoría 6. a category 6. Iban directo al ojo del huracán. They were going directly into the eye of the storm. Y cuando llegaron, And when they got there, con lo primero que se encontraron and the first thing they came upon fue con una ola de 92 pies de altura. was a wave with 92 feet tall. Eso es un edificio de 8 pies de alto. That's an 8-story building. Esa portada se hizo muy famosa cuando en los años 2000. And this cover was very famous in the year 2000. Aquella monstruosa ola que This- lograron pasar por encima, trataron de pasar por encima, This monstrous wave, which they tried to go over, lo que hizo fue darle vuelta al barco y hundirlo hacia el fondo del océano Atlántico. what it did was it flipped over the boat and it sunk it to the depths of the Atlantic Ocean. Después de horas y días de búsqueda, And after days and hours of looking for them, no encontraron un solo cuerpo they didn't find not even one body hasta el día de hoy. up until today. La tormenta perfecta The perfect storm. los hundió y los mató. It sunk them and it killed them. El Salmo 29 habla de una tormenta perfecta, Psalms 29 speaks about a perfect storm. que si usted decide enfrentarla, That if you decide to go up against it, puede terminar hundido you can end up being sunk y hasta muerto. or even dead. ¿Me escucha? Do you listen? Ahora, una tormenta naturalmente hablando es una tempestad de la atmósfera Naturally speaking, a storm is something that's happening in the atmosphere o del mar. or in the waters. Aquella se originó en una fría en la atmósfera y caliente en el agua del mar. That one originated from the cold in the atmosphere and the heat in the water. Todos los diccionarios definen tormenta como una adversidad, And all the dictionaries define a storm as an adversity, como una pelea, as a fight, como una lucha, as a struggle, como un conflicto. as a conflict. Entonces yo le quiero preguntar a usted, So I want to ask you, ¿ha tenido alguna adversidad en su vida? have you ever had an adversity in your life? Como una tormenta más o menos, Similar to a storm en lo personal, in your personal en lo life, familiar, in your family en lo life, financiero, in your financial life, en la salud. in your health? ¿Ha tenido alguna? Have you ever had one? Ok. Ahora, quiero mostrarle 4, 5, 6, 7 tipos de tormenta que David pasó. And I want to show you 5 to 7 different storms that David went through. Por favor, los nombres son inventados basados en lo que la escritura nos da a entender. And these names are created based on what the scripture leads us to believe. Por favor, diga conmigo, tormenta es una adversidad. Please say with me, the storm is an adversity. También los diccionarios definen tormenta como vientos en contra. The dictionaries also define storm as winds that are against the current. ¿Está acá? Are you here? Ahora, David estuvo en muchas tormentas. And David was in many storms. Y no vamos a hablar de todas, vamos a mencionar algunas. And we won't speak on all of them, we'll just mention some. Y a través de esto Dios tiene una palabra para alguien. And through this, God has a word for someone. David es un hombre en la Biblia que como muchos otros hombres y muchos de nosotros enfrentó grandes adversidades. And David is someone in the Bible who, just like many men in the Bible and people in the Bible, just like us, A went through David many se le storms. conoce como un gran estratega militar.
And David is known as a great a planner for the military, como un excelente músico, as a great musician, como excellent un musician, excelente adorador, as an excellent worshiper, como un excelente guerrero. as an excellent warrior. ¿Están acá? Are you here? Después de Jesús es el nombre más mencionado en la Biblia. After Jesus, it's the name that's mostly mentioned in the Bible. El nombre de David se menciona 860 veces en la escritura. David's name is mentioned 860 times in the Bible. Él tuvo tormentas como adversidades en lo personal, He had storms as adversities in his personal en life, lo familiar, in his family life, en el liderazgo, in leadership, en el gobierno. in government. Hay tormentas en la vida de David que él mismo las provocó. There's storms in the life of David that he himself provoked. ¿Quién fue el responsable que Billy, el capitán del barco, y toda su tripulación muriera? Who was responsible that the Captain Billy and all his crew died? No fue la tormenta, It wasn't a storm. fue él. It was him. Ellos decidieron. They decided. Cuando ya les dijeron el peligro que había, pudieron haber evitado. When they were already told of the danger that was coming, they could have avoided this. La Biblia dice que antes que la tormenta más grande que ha habido en el mundo viniera, And the Bible mentions that before the greatest storm that would come to the world, el diluvio con Noé, the storm with Noah, dice que Dios le advirtió, with the flood with Noah, it says that le God dejó warned him. saber lo que venía. He warned him, he let him know what was going to come. Y Noé preparó el arca para él y su familia salvarse. And Noah prepared the ark so he and his family could be saved. ¿Están acá? Are you here? Entonces, la tormenta primera que puedo mencionarle de David, So the first storm that I can mention on David la tormenta de rechazo y celo. is the storm of rejection and jealousy. ¿Cuántos han tenido algún rechazo? How many of you have ever had a rejection? ¿Cuántos han tenido algún celo? Have had a jealousy? ¿A cuántos alguien los ha celado? Has someone maybe been jealous of you? ¿Están acá? Are you here? Por ejemplo, alguien aquí sabe que se están reuniendo otras iglesias en este lugar. For example, some of you know that other churches gather here, Pero algunas de esas personas que van a una de esas congregaciones, but some of the people who go to one of those congregations, parece que le molesta que estemos acá. they seem to be bothered that we're here. Y dijeron a su gente, tenemos que orar por esto. And they said to their people, we have to pray about this. Esas oraciones no tienen resultado con nosotros. Those prayers don't have any result with us. Jesús dijo, bendigan a los que hablan mal de ustedes. Jesus said, bless those who speak ill of you. Yo no oro en contra de nadie. I don't pray against anyone. Yo bendigo a la gente I bless people porque esa es la palabra que Jesús dio. because that is the word that Jesus gave. Ahora escuche, But listen, David tuvo adversidades por los celos y el enojo de sus hermanos. David had rejection and jealousy because of his brothers. Fue rechazado por sus hermanos. He was rejected because of his brothers. No lo creían capaz como ellos. They didn't believe he was capable just as they were. Era el menor, He was the youngest. el pastor de ovejas. He was the shepherd of the sheep. No lo consideraban capaz ni siquiera de ir a pelear. They didn't even think he was capable of going to fight. Los hermanos de David pensaban que él solo servía para llevarles el almuerzo. David's brothers only thought he was good for taking them lunch. Para eso lo usaba su padre, And that's what his father would use him for. para llevarle la comida, el lunch a sus hermanos. To take the meals or the lunch to his brothers. Pero no solamente que recibió rechazo de sus hermanos, Not only did he have rejection because of his brothers, fue rechazado por sus propios líderes. he was rejected by his own leaders. El rey Saúl lo rechazó, The king Saul rejected him. tuvo celos de él. He was jealous of him. Desde que lo empezó a celar, lo quiso matar. And since he had jealousy of him, he wanted to kill him. Lo persiguió por años para matarlo. He persecuted him for years, telling him to kill him. Todos podemos ser rechazados. We can all be rejected. Desde el vientre de nuestra madre recibimos rechazo. From the womb of our mothers, we receive Sin rejection. saber, su papá y su mamá están hablando del sexo del bebé que van a hacer. Without knowing it, the parents are speaking about the gender of the baby. Ella dice, yo quiero una niña. And she says, I want a girl. Él dice, yo quiero un niño. And he says, I want a boy. Y sin ellos entender el mundo espiritual, ese espíritu que tiene vida por dentro ya está percibiendo el rechazo. And without them knowing that this in the spiritual world, that baby is already receiving rejection. Nace usted de bebé y viene la comparación a veces en los padres. You're born as a baby, and then you see among your parents that comparison. Tú no eres como tu hermana. You're not like your sister. Tú no eres como tu hermano. You're not like your brother. Tú no eres como fulano. You're not like so-and-so. Rechazo. Rejection. Rechazo en la escuela. Rejection at school. Hay jóvenes nuestros que son rechazados por ser cristianos. There's youth of ours that are rejected because they're Christian. El rechazo es parte de la vida diaria. And this is part of the daily life. Están acá. Are you here? Se están durmiendo. You're falling asleep. Qué pena. What a shame. La otra tormenta que le puedo mencionar es David, la tormenta león y oso. And the other storm I can mention is the storm of the lion and bear. Y esto fue cuando David estaba cuidando las ovejas de su padre en el campo. And this is when David was taking care of his father's sheep. Estaba cumpliendo lo que el padre le mandó hacer. He was fulfilling with what his father had asked him to do. La Biblia dice que salía un león a comerse las ovejas. And the Bible says a lion would come to eat the sheep. Y dice que David lo enfrentaba y lo mataba con sus propias manos. And it says that David would go up against him and kill him with his bare hands. Era un muchacho de 17 años en ese tiempo. He was a 17-year-old boy. Escuche,
And listen, venía un oso a comerse a una oveja a bear would come to eat one of the sheep. y la Biblia dice que David lo enfrentaba y lo mataba. And the Bible had said that he would go up against him and kill him. Yo me imagino lo que es enfrentarse a un oso. I can imagine what it is going up against a bear. Si alguno de ustedes le tiene miedo a una cucaracha, If some of you are afraid of a roach, ven una rata y salen corriendo, you see a rat and you start running the other direction. imagínense un oso Imagine a bear o un león. or a lion. La mordida de un león puede llegar a tener 350 libras de presión. A bite of a lion can have up to 350 pounds of pressure. Pero la Biblia dice que David los mató con sus manos. But the Bible says that David killed him with his hands. ¿Están acá? Are you here? Este es el tipo de tormentas que enfrentamos cuando estamos haciendo la voluntad de Dios también. This is the type of storm that we also go through when we're doing the will of God. Usted está sirviendo a Dios You're serving God y comienza a llover. and it starts to rain. Y usted pudiera decir, ay, hoy no voy a servir porque está lloviendo. And you could say, oh, I'm not going to go serve today because it's raining. O le empieza a doler la cabeza. Or your head starts hurting. Y usted dice, ah, hoy no voy a servir porque me duele la cabeza. And you said, I'm not going to go serve today because my head Pero hurts. Dios espera que usted enfrente ese gato o león But God hopes that you would up against that lion y lo venza. and go up Por against it ejemplo, usted está aquí sentado. and defeat it. But for example, you're here Sí, seated yo vine a alabar a Dios. and you say, I've come here to praise God. Vine a escuchar su palabra. I came to hear His Y usted word. está ahí sentado. And you're there seated. Venza ese oso. Overcome that bear. Vamos, vénzalo. Come on, overcome it. Dele una cachetada al oso ese. Slap that bear. Muérdalo. Bite it. ¿Están acá? Are you here? Pero está otra tormenta. But there's another storm. David enfrentó la tormenta al rey Saúl. David went up against the storm, King Saul. Este debía haber sido su mentor, This must have been his mentor. su líder, Should have been his leader. el rey que lo guiaba a gobernar como Dios quería. The king who would lead him to govern as God wanted him to. Pero fue todo lo contrario. But it was all the opposite. Se llenó de ira contra David. He was full of wrath against David. Después que David mató a Goliat, las mujeres empezaron a cantar en el pueblo de Dios. After David defeated Goliath, the women in the city started to sing Decían, Saúl mató a sus 1,000 and would say, Saul killed 1,000 y David a sus 10,000. and David his 10,000. Y eso a Saúl lo encendía en ira And Saul was filled with wrath y más lo agarró contra David. and he was even more against David. ¿Están acá? Are you here? Pero también está otra tormenta. But there's also another storm. La tormenta que también enfrentó David, la tormenta huir de sus enemigos. The storm that David went up against, the storm to flee from his enemies. David había ido a las montañas por años a esconderse en montes y cuevas para evitar que Saúl lo matara. David had gone to the mountains to hide, to avoid Saul killing him. Ahora, yo no creo que David le tuviera miedo a Saúl. And I don't think David was fearful of Saul. Si mató a osos y a leones con las manos, If he killed lions and bears with his bare podía hands, matar a unos cuantos hombres. he could kill a couple of men. Yo creo que David tenía miedo de fallar a Dios, I think David was fearful of failing God, de matar a Saúl cuando era el líder que Dios había puesto, aunque fuera de mala manera. of killing Saul, the leader that God had placed, even if he wasn't reigning correctly. Ahora escuche, esta tormenta es válida para oír cuando se trata de huir de las tentaciones. And listen, this is the storm. It's valid to hear when we talk about temptations. Huir de aquello que no es la voluntad de Dios. To flee from that is not the will of God. Están acá, Are you here? se están durmiendo. You're falling asleep. No, usted no, pero el otro sí, lo estoy viendo. Not you, but the other one is. Yo no lo digo por usted, lo digo por otra persona. And I am not talking about you. I'm talking about someone else. Se están durmiendo. You're falling asleep. ¿Sabe una cosa? And you know something? Le voy a decir una verdad. I'm going to tell you the truth. Toda esta semana me dio vuelta en mi cabeza y se lo compartí a mi esposa ayer. This whole week, this was going on in my mind, and I shared it with my wife yesterday. Era que Dios me decía y que Dios decía a otras personas. It's something God was telling me and telling unto other people. Y Dios me preguntaba, creo que fue el martes en la madrugada, And He asked me Tuesday morning, ¿cuántos gente de la iglesia tú crees que quieren estar una eternidad conmigo? how many people within the church do you think want to spend an eternity with me? Y yo le decía, pues todos, ¿no? And I said, well, I guess ¿Cuántos all of quieren pasar them. una eternidad con Dios? How many of you want to spend an eternity with Him? Pero ¿sabe qué decía Dios de vuelta? But you know what God said back? Pero no tienen tiempo para mí. But they don't have time for me. Es irónico. That's ironic. Quieren pasar una eternidad conmigo, They want to spend an eternity with pero no me, tienen tiempo para mí. but they don't have time for me. Vienen de vez en cuando, They come every now and then. no van al discipulado. They don't go to Eso es discipleship. tiempo invertido en Dios. That's time invested in God. Pero quieren que yo los lleve una eternidad conmigo. But they want me to take them an eternity with me. Entonces, si usted es uno de esos, piense bien. And if you're one of those, think about this. Porque esa matemática no cuadra. Because that math doesn't add up.
Todo esto se trata para pasar una eternidad con Dios. All this is about spending an eternity with God. Pero si no puede pasar 4 domingos, 2 horas cada uno en el mes, But if you can't spend 4 Sundays, 2 hours each during the month, ¿a dónde va? where are you going? Siempre hay excusas. There's always Por excuses. supuesto que sí. Of course. Estoy ocupado, tengo trabajo, I'm busy, I have to work, estoy cansado. I'm tired. Todo eso vale más que una eternidad con Dios. All this is more valuable than spending an eternity with God. ¿Ve por qué no es tan cómodo venir acá? You see why it's not so comfortable to come here? Mas sin embargo, siendo incómodo en cierta forma, se duerme. But even then, even being uncomfortable, you still fall asleep. Ahora, recuerden que estamos hablando de tormentas como tipo de adversidades, ¿cierto? And remember, we're speaking about storms as types of adversities. La próxima tormenta The next storm que David enfrentó, tormenta rebeliones. that David went up against was the storm of rebellions. Cuando ya David era el líder de la nación de Israel, When David was already the leader of the nation of Israel, tuvo gente que se le rebeló contra él. he had people rebel against him. Uno de ellos fue uno de sus cercanos, se llamaba Seba. One of them was one of the ones near him, 7. Se separó de David, convenció a muchos hombres de Israel y se levantaron contra David. He separated from David and he arose with many men and they went up against David. Otra de las rebeliones que David le marcó mucho fue su propio hijo Absalón, And one of the other storms that really he went up against that hurt him a que lot se was his pasó son. pasando hablando mal de su padre con gente del pueblo y formó una revuelta contra David. His son Absalom that got many people and he started a revolt against his Pero own voy father. rápido porque la que más me interesa son las últimas tormentas. But I'm going quick through these because I'm more interested in the other storms. Por favor, los que están durmiendo me ayudan, me dan un amén. And those of you who are falling asleep, can you say amen? David también enfrentó una tormenta que le puedo llamar la tormenta Amalecitas. David also went up against a storm that's called the Amalekite storm. Un día David y sus hombres regresaban de una batalla. One day, David with his men were coming back from a war, Estaban habitando en la ciudad de Ziklag. from battle, and they were in the city of Siklag. Cuando llegaron a la ciudad se encontraron que la ciudad estaba quemada, When they came to the town, they found that the city was burned, todo destruido, everything was y destroyed, que los amalecitas habían secuestrado a sus hijos, hijas, esposas y a todas sus familias. and that the Amalekites had taken all their children, their wives, they had taken everything. Esto está en 1 Samuel 30, usted lo puede leer en su casa. And this is in 1 Samuel 30. You can read it at home. La Biblia dice allí que los hombres del ejército de David y David lloraron tanto todo el día And the Bible says that David and his men cried all day, que se quedaron sin fuerza de tanto llorar. so much so that they were without strength because they were crying so much. Sí, la Biblia dice que David se fortaleció después en Dios. And yes, the Bible says that David was later on strengthened by God. Pero en el verso 6 dice que los hombres de David se pusieron tan molestos que dijeron, vamos a apedrear a David. And the Bible says that the men of David were so bothered that they said, we're going to stone David. Les dolía y enojaba tanto que aquellos enemigos hayan llevado a sus familias secuestradas. They were hurt and they were so mad that those enemies had kidnapped their families. Por supuesto, después fueron contra estos y recuperaron todo lo que les habían robado. And of course, later on, they went up against them and they had taken everything that they had stolen from them. Próxima tormenta en la cual no me voy a tener mucho que David enfrentó, And the next storm that David went up against, la tormenta Betsabé. the Bethsabee storm. David ya era el rey de Israel David was already the king of Israel. y un día en lugar de ir a la batalla con sus hombres se quedó en la casa. And one day, instead of going to war, he stayed home. Y la Biblia nos narra que salió a pasear a la terraza de su casa And the Bible narrates o that palacio. he went to the terrace of his palace. Y desde ahí vio a una mujer desde una casa vecina que se estaba bañando. And from there, he saw a woman in one of the houses nearby who was bathing. La Biblia dice que aquella mujer era hermosa. And the Bible says that was a beautiful woman. David le atrajo, le sedujo y la empezó a ver y codiciar. And David was attracted to her and he seduced her and then he wanted her. Betsabé era una mujer casada. Bethsabe was a married woman. Su esposo se llamaba Urías Her husband was named Urias. y estaba en el campo de batalla And he was in the battlefield con el ejército de David. with David's Quiero que me escuche. people. And I want you to listen. David hizo todo lo posible para quedarse con aquella mujer David did all that was possible to stay with that woman, hasta ir en contra de Dios. even going against God. Y lo hizo. And he did it. Recuerde usted Remember que de esta relación con esta mujer that from this relationship with this woman, nació Salomón. Solomon was born. Y aunque digan que fue el hombre más sabio de la tierra, And although they say that he was the wisest man on all the earth, no le alcanzó para evitar dividir el reino de Israel. it wasn't enough to stop dividing the kingdom of Israel. Tuvo tantas mujeres al lado de él
He had so many women next to him que adoraban a otros dioses, que permitió una idolatría y dividió Israel por primera vez. that would worship many other gods and divided Israel for the first time. ¿Están acá? Are you here? Ahora voy a dejar esa tormenta ahí para otro día. Voy a la próxima. And we're going to leave that storm for another day and we're going on to the next one. Voy a inventar una nueva ahora mismo. I'm making up a new one right now. La tormenta sueño. The storm of sleep. No para David, ese es para algunos de ustedes. This is not for David. This is for some of you. Porque pareciera que se levantó una monstruosa ola y lo tragó a usted. Because it seems like a monstrous wave lifted up and it just swallows you up. Y le está costando mantenerse despierto. And you're having a hard time staying awake. La tormenta filisteos. The Philistine storm. Los filisteos eran enemigos de Israel y de Dios mismo. The Philistines were enemies of Israel and God himself. De aquí venían los gigantes From here's where the giants would come que from, atacaban a David e Israel. who attacked David and Israel. Dice la Biblia en el capítulo 17 del primer libro de Samuel And the Bible says in 2 Samuel 17 que todo el ejército de los filisteos se paró en un monte that the army of the Philistines stood in a mountain frente a Israel. in front of Israel. Y dice que todo Israel se paró en el otro monte And it says that all of Israel stood in the other mountain para atacarse uno al otro. to attack one another. Todo estaba bien And everything was fine hasta que los filisteos sacaron su arma poderosa, up until the Philistines took out their most powerful weapon, a un gigante de 3 metros de altura. a giant who was 3 meters tall. Esos son 9 pies, 9 pulgadas de altura, medía Goliat. That's 9 feet 9 inches. That's how tall Goliath was. Y lo pararon al frente y empezó a retar y amenazar a Israel. And they stood him in the front and he started to challenge Israel. La Biblia dice que por 40 días, 2 veces al día les gritaba y los amenazaba. And the Bible says that for 40 days, 2 times a day, he would shout to them and threaten them. Y dice que todo el ejército de Israel comenzó a tener gran miedo de aquel gigante. And it says that the whole army of Israel started to have a great fear towards that giant. Escuche, And listen, la tormenta filistea se fusiona con otra tormenta. the Philistine storm fuses with another storm. Y aquí surge lo que le podemos llamar la tormenta Goliat. And here comes what we can call the Goliath storm. Y tal vez es una de las tormentas más conocidas que David enfrentó. And perhaps this is the one of the well-known storms that David went up against. Fue aquella tormenta, aquella adversidad tipo tormenta It was that adversity, a type of storm que se llamaba Goliat. that was called Goliath, Un gigante físicamente hablando. a physical giant, speaking this way, Experto en guerra. who was an expert in war. La Biblia dice que la coraza que lo cubría de metal pesaba 121 libras. And the Bible says that the metal crest that he would wear weighed 121 pounds. El hombre más alto que físicamente he visto a cierta distancia, no al lado de él, And the tallest man that I've seen at a distance, not Años next to atrás. him, many years ago, es Shaquille O'Neal, is Shaquille O'Neal, que mide 7 pies 1 pulgada. who's 7 feet 1 inch. Y en el Museo de Cera en Orlando tienen la figura exacta de su tamaño. And in Orlando's museum, they have an exact replica of Y his usted size. se para al lado de él y está grande. And you stand next to him, and he's tall. Imagínese a Goliat, la Biblia no miente, And imagine Goliath, the Bible doesn't lie, 9 pies 9 pulgadas. 9 feet 9, Gigante, a giant, experto guerrero. an expert warrior. Tenía hasta las piernas armadas con una coraza de metal. He had his legs with metal armor. La Biblia dice que solamente la punta de su lanza pesaba 18 libras. And it said that just the tip of his sword weighed 17 pounds. Ahora quiero que me escuche. And I want you to listen to David, Goliat está amenazando a Israel. this. Goliath is threatening Israel. Y David está cumpliendo con lo que el padre le mandó a hacer. And David is fulfilling what his dad asked him to A do. dejar el almuerzo a sus hermanos. To leave the lunch to his siblings. Cuando David escucha una sola vez las amenazas de Goliat, And David hears for one time only, he hears the threats of se Goliath. llena de ira santa. He's filled with this holy wrath. Y él dice, yo voy contra ese gigante. And he says, I'm going to go up against that Y ya giant. usted conoce el resto de la historia. And you know the rest of the story. ¿La conoce o no? Do you know it? En todas partes se habla de la historia de David y Goliat. Everywhere you hear the story of David and Goliath. Ahí el otro día vi una publicación que no me gustó nada. The other day I saw a post that I didn't really like. CNN CNN va a sacar o ya sacó una serie de televisión is going to release a TV series producida por ellos. produced by them, David contra Goliat. David against Goliath. Los secretos escondidos de David, dice por abajo. And in the subtitles, it's the hidden secrets of David. Imagino la basura que van a sacar. I already imagine the garbage they're going to talk Porque a about. mí CNN no me enseña la Biblia. Because CNN does not teach me about the Bible. ¿Están acá? Are you here? Yo sé que ya se quiere ir And I know you already want to leave porque ya le toqué lo suyo. because I already hit you where it hurts. Ok, entonces se puede quedar. So Escuche, you can stay. dejemos tranquilo a Goliat Let's leave Goliath alone porque estamos llegando a las tormentas más importantes. because we're reaching some of the more important storms. Goliat no fue la tormenta más seria y difícil que David enfrentó.
Goliath wasn't the storm that was the most serious or the most difficult one that David went up against. Todas ellas representan algo para nosotros, They all represent something for us, hasta los que están durmiendo. even those who are sleeping. ¿Cuántos mensajes y prédicas yo he escuchado acerca de David y Goliat? How many messages and preachings have I heard about David and Goliath? Es con lo que más se menciona a David. It's what David is mostly mentioned with. Pero escúcheme, But listen, hay otras tormentas there's other storms, más serias, even more serious ones, más amenazantes. more threatening. La tormenta familia. The family storm. La tormenta familia. The family storm. David enfrentó una de las tormentas más grandes que un padre o madre pueden enfrentar con sus hijos y su familia. David went up against one of the more serious storms that a family can go up against with their children. Si usted ha leído la Biblia, If you've read the Bible, va a encontrar en el capítulo 1 de Mateo you will find in Matthew chapter 1 que entre la genealogía de David está Rahab, la ex prostituta de Jericó. that in the genealogy of David is Rahab, the ex-prostitute of Jericho. Posiblemente vendría a ser como una tatarabuela de David. She would be like a great-great-grandmother of David. Pero escuche, And listen, Dios la restauró a esa mujer, God restored this woman. pero pareciera que David no pudo romper con esa herencia. But it seemed like David could not break with this inheritance. Pero hay otra causa grande por la cual David y su familia vivieron las cosas que vivieron. But there's another cause why David and his family lived through the things that they Pero did. primero déjeme decirle algo de esta tormenta. But first, let me tell you something about this storm. Le quiero pedir de favor que escuche la voz de Dios. And I want to ask as a favor that you hear the voice of No God. me escuche a mí. Don't listen to me. Entre lo que yo digo, Dios puede hablarle. Between what I say, God can speak to you. Porque estamos hablando Biblia, no nada inventado. Because we're speaking about the Bible, not something invented. En la tormenta familia, su hijo mayor Amnón In the family storm, his older son Amnon se enamoró perdidamente de su hermana Tamar. was madly in love with his sister Tamar. Hizo todo lo posible para manipularla y tenerla con él y tener sexo con ella. And he did everything possible to manipulate and have sex with her. Y lo hizo. And he did it. Y después de abusar sexualmente de su hermana, la despreció y la botó. And after sexually abusing his sister, he casted her out. Su otro hijo Absalón se enojó mucho. His other son Absalom got mad very easily a lot. Organizó una fiesta, invitó a su hermano Amnón para matarlo por lo que había hecho con su hermana Tamar. He had organized a party and he invited his brother Amnon and he wanted to kill him for what he had done to his sister. Y la orden de Absalón fue a sus sirvientes: emborrachen a mi hermano y cuando esté borracho, mátenlo. And Absalom's orders to his servants were, get him drunk, and when he is drunk, kill him. Y lo mataron. And they killed him. Ahora, esto es bien curioso, And this is very curious porque años atrás because many years ago, David había ordenado a sus sirvientes que emborracharan a Urías, el esposo de Betsabé. David had ordered his servants to get Uriah, the husband of Bathsheba, drunk. La que él había embarazado cuando era esposa del otro. The one that he had gotten pregnant when he was another's wife. Para que borracho él se acostara con su mujer y dijeran: él la embarazó, So no that David. him, while being drunk, would lay with his wife and say, oh, he got her pregnant, not Y la I. Biblia dice que Urías era tan fiel al llamado como soldado que no, a un borracho no se metió con su esposa. And the Bible says that he was so loyal to his calling as a soldier that not even drunk, he laid with his ¿Están wife. acá? Are you here? Qué curioso, ¿no? So it's so Su interesting, hijo right? usa la emborrachera para matar a su propio hermano. His son uses this drunkenness to kill his own brother. Pero su padre había querido usar la borrachera para matar al esposo de otra mujer. But his father had wanted to use this drunkenness to kill the husband of another. Estamos hablando de cosas serias, And we're talking about serious things, de vida o muerte. of life and death. Luego, And then este hijo Absalón this son, Absalom, comenzó a murmurar entre el pueblo de Israel de su padre. started to gossip among the people of Israel about his father. Literalmente formó su propio ejército personal para ir contra su padre. And literally, he formed his personal army to go up against his father. La Biblia dice que David, cuando se enteró, decidió huir de Absalón. And the Bible says that when David found out, he decided to flee from Absalom. Y vuelvo a decirle, no creo que era porque tuviera miedo de él, sino porque David tenía miedo de fallarle a Dios. And I say again, I don't think it's because he was fearful of him, but he was fearful of failing God. ¿Qué padre va a querer enfrentar con armas con su propio hijo? What father is going to want to go up against with weapons to his own son? ¿Están acá? Are you here? La familia tormenta golpea a todos, lo acepten todos, sí o no. The family storm comes to hit everybody, whether you accept it or not.
A todos nos afecta. It affects all of us. A todos nos llega. It reaches all of us. No existe familia perfecta. There's no perfect family that exists. Somos pecadores. We are all sinners. ¿Sabe por qué nuestros matrimonios tienen problemas? Do you know why our marriages have problems? El suyo también. And yours as well. Aunque usted piense que no. Even if you think it doesn't. Porque nos casamos dos pecadores. Because two sinners got married. Ah, sí, yo sé que usted soy salvo. Sí, usted es ahora un pecador redimido. And I know, yeah, now you're saved, but now you're a redeemed sinner. Por eso el matrimonio tiene problemas. That's why the marriage has problems. No es el matrimonio el problema. The marriage is not the problem. Son los dos pecadores redimidos que se casaron. It's the two redeemed sinners who got married. ¿Están acá? Are you here? Ahora, luego más adelante vemos a su hijo Salomón, And later on we see Solomon, quien Dios le dio la sabiduría, una gran sabiduría para gobernar al pueblo. who God had given a great wisdom to so he could govern the people En lugar de su padre y edificarle casa a Dios en lugar de su padre. in place of his father, and he could edify the house of God in place of his father. Salomón tuvo tantas concubinas, tantas, cientos de ellas. Solomon had so many concubines, hundreds of them, No 10, no 100. not 10, 100, Entre 800 a 900 mujeres around 800 to 900 women que eran de otras naciones, who were from other nations, que adoraban a otros dioses who worshipped other y gods. trajeron a esos dioses a la casa. And they brought those gods into his house. Y por primera vez Israel se divide 10 tribus para Israel, 2 tribus para Judá. And for the first time, Israel divides, and it's 10 tribes for Israel and 2 tribes for Judah. Recuerde, And remember, Salomón era hijo de la relación entre David y Betsabé. Solomon was the son of between David and Bathsheba. ¿Está aburrido? Bathsheba. Yep. Dios no está aburrido. Are you bored? God is not bored. Dios está muy interesado God is very interested en que usted lo escuche hoy. in that you hear him today. Segunda de Samuel 11:14 2 Samuel 11:14 y 15. and to 15. A la mañana siguiente David le escribió una carta a Joab. La carta decía: pongan a Urías al frente de la batalla, donde la lucha sea más dura. Luego déjenlo solo para que lo hieran y lo maten. The next morning, David wrote a letter to Joab. The letter said, "Put Uriah at the front of the battle, where the fight will be the hardest. Then leave him alone to be wounded and killed." Cierto, Dios lo restauró. And yes, God restored him. Es cierto, Dios después lo ayudó a cambiar. It's true, then God helped him to change. Pero la historia de Goliat no puede estar completa si no hablamos la historia de los gigantes que David no pudo vencer. But the story of Goliath wouldn't be complete if we don't talk about the giants that David couldn't defeat. Hay dos gigantes en la vida de David que jamás pudo vencer. There's 2 giants in David's life that he could Ahora se never los muestro. defeat. And I'll show you them now. No se vaya, Don't leave. ahora se los muestro. I'll show them to you now. Esta película La Tormenta Perfecta no ha terminado. This movie, The Perfect Storm, hasn't ended. El esposo de la mujer con la cual David se estaba metiendo The husband of the wife that David was with fue ordenado por él que lo mataran. was ordered by him to be killed. Ahora escuche, ¿cuántos de ustedes saben que hay un gigante que David no pudo vencer? And listen, how many of you know that there was a giant ¿Lo that sabe? David could not defeat? Entonces vámonos pues porque ya usted lo sabe. And if you know, well, we can already leave since you already know. Esta es la tormenta gigante que no pudo vencer. This is the giant storm that he couldn't beat. Hay dos, There's 2. pero primero le voy a hablar de la pequeña. But first I'm going to speak on the smaller Ya one. estamos llegando al final. We're almost reaching the end. Ya estamos llegando al final. We're almost reaching the end. La tormenta Isbi Benob The storm Isbi Benob es el gigante que David no pudo vencer. is the giant that David couldn't conquer. Sí, los mensajes más son de Goliat y David y que lo metió con una piedra y que después le quitó la espada y todo, pero nadie casi habla del gigante que David no pudo vencer. And yes, the stories we hear is usually David against the Goliath. He beat him with a stone, but they don't talk about the giants that he couldn't defeat. Y Dios es un Dios de balance. And God is a God of balance. Mire cómo es Dios. And look how God is. Tan sabio He's so wise que aún hasta el carro que usted maneja tiene balance. that even the car that you drive has a balance. Lo que hace que la gasolina impulse lo eléctrico, el motor de su carro, es la batería. What makes the Chispa. the gas work is it's a spark Y la batería tiene un lado positivo on the battery, and it has a y positive un lado side negativo. and a negative side. Un día se siente bien, One day it feels good, un día se siente mal. one day it feels bad. Un día quiere ir a la iglesia, One day he wants to go to church, otro día no quiere ir. another day he doesn't want to go. Usted decide. You decide. Un día le pregunté a una pareja, One day I asked the couple este año, this year, ¿ustedes reconocen que tienen problemas? do you recognize that you have problems? Y estas fueron sus palabras. And these were their words. Jamás, Never, nunca.
Never hemos tenido uno have we had one, y no lo tendremos. and we won't have one. No son de acá, And they're not from here. fue en otra parte. It was somewhere else. Por eso pasó. And that's why this happened. Y yo me recuerdo que les dije, porque ellos me buscaron para hablar, me invitaron a salir para hablar. And I remember that I told them they had sought me out, they invited me to speak to them. Yo me recuerdo que les dije con todo respeto, entonces no tenemos nada de qué hablar. And I remember that I told them respectfully, then we have nothing to speak about. ¿Qué va a hablar usted con una persona que cree que no tiene ningún defecto? What are you going to talk about with someone who believes that they don't have any defect? ¿Qué va a hablar? What are you going to talk about? Yo no puedo hablar con alguien así bien. I can't speak properly with someone Yo like tengo this. defectos. I have defects. Usted tiene. You have. El que está al lado suyo. The person next to Y you el que has. está atrás. The person behind Y el you. que está al frente. And the person in front of you. Y ella. And her. Y él. And him. Y él. And him. Aquella. And that one, oh. ¿Están acá? Are you here? Y el doctor. Sí. ¿Cuántos reconocen que tienen debilidades? How many of you recognize that you have weaknesses? Que tienen defectos. That you have defects? Ahora escuche. And listen. Tal vez usted no ha escuchado un mensaje de ese gigante, Perhaps you haven't heard a message on this giant, pero a Dios no se le olvidó. but God didn't forget. Segunda de Samuel 21:15. 2 Samuel 21:15. Los filisteos volvieron a declarar la guerra a Israel, así que David fue con su ejército a pelear contra ellos. The Philistines declared war on Israel again, so David went with his army to fight them. Por supuesto, no debemos olvidar que esta batalla, cuando David venció a Goliat, fue en el nombre de Jehová de los ejércitos. And we shouldn't forget that this battle, when David went up against Goliath, it was in the name of Jehovah. Segunda de Samuel 21:16. Se me están durmiendo, Señor. ¿Cómo 2 hago? Samuel 21:16. Entonces, Isbi Benob, no le ponga ese nombre a su nieto, por favor. Isbi Benob, que era de los descendientes del gigante, y cuya lanza pesaba 300 ciclos de bronce, como la de Goliat, y que estaba ceñido con una espada nueva, trató de matar a David. Then Ishbi-benob, who was one of the descendants of the giant, and whose spear weighed 300 shekels of bronze, and who was girded with a new sword, tried to kill David. Observe que la Biblia dice descendiente del gigante. And you know the ¿De Bible quién? says that he's the descendant of a Del giant. gigante. Of the La giant. mayoría de comentarios bíblicos coinciden que se refiere a Goliat. So the majority of the biblical commentaries think that this is a descendant ¿Me of escuchan? Goliath. And do you hear me? La Biblia no nos da detalles de lo que pasó con la familia del gigante Goliat. The Bible doesn't give us details about what happened with the family of Goliath. Hay historiadores judíos que tienen escritos de la historia del pueblo de Israel y los gigantes, There are Jewish historians who have written scriptures about Goliath and the giants, de los filisteos. about the Y Philistines. entre uno de esos historiadores judíos dicen que entre los gigantes habían niños que eran hijos de ellos. And among them, some of them believed that there was children among these giants. Escuche por favor, And listen, 40 años antes David había enfrentado a Goliat y lo había matado. 40 years before, David had gone against Goliath and he had defeated him. 40 años después está librando esta batalla David. And 40 years later, he's going up against this battle. Se cree que David tenía 23 o 24 años cuando mató a Goliat. It is believed that David was like 23 or 24 when he killed Goliath. O sea que ahora contra este gigante se cree que David tenía 64 años. So now up against this other giant, it's believed that Escúcheme. he was like 63 or 64. Cuando David mató a Goliat, este era un niño. When David killed Goliath, this other giant was a kid. Cuando David, 40 años después, este era otro gigante. And 40 years later, now this was another giant. Y van contra Israel nuevamente. And he goes up against Israel once again. Y David lo enfrenta. And David goes up against En him. otras versiones dice que por poco lo atraviesa con la lanza. And in other scriptures, it says that he almost hit him with a spear. Al leer este pasaje podemos ver el momento en el que David se enfrentó a otro gigante llamado Isbi Benob. And reading this, we can see that he went up against another giant called Ishbi-benob. Ya no era aquel joven pastor de ovejas que mataba osos y leones. He was no longer that young shepherd who would kill bears and lions. Ya era un hombre adulto de 64 años de edad. He was now a grown adult who was 64. Ese nombre Isbi Benob tiene significado. And this name, Ishbi-benob, has a meaning. Quiere decir morador de montes o lugares altos. It means the one who dwells in high places. Su nombre representa oportunismo. His name represents opportunism. El nombre de ese gigante representa aprovecharse de una situación de descuido o de una falta. This name means taking advantage of not taking care of something Están acá. or a fault. Ahora hay tres cosas que le quiero mencionar en esta tormenta llamada Isbi Benob.
So now there's three things that I want to mention on this storm called Ishbibenob. La primera, And the first one, la insistencia del enemigo. the insistence of the enemy. La insistencia del enemigo. The insistence of the enemy. El diablo insiste todos los días The enemy insists every day en hacernos caer en tentación, in making us fall into en temptation, engañarnos, in deceiving en que us, creamos sus mentiras, in having us believe his en que nos lies, apartemos de Dios. in having us depart Él from God. insiste. He insists. Segunda de Samuel 21:15, vea esta porción de otra versión. 2 Samuel 21:15. See this part from another version. Volvieron los filisteos a hacer la guerra. Volvieron a hacer la guerra. The Philistines declared war on Israel again. ¿Cuántos años habían transcurrido de cuando David mató a Goliat? How many years had passed since David had killed Goliath? 40. 40. Ahora, por cierto, le quiero decir algo. And I want to tell you something. Literalmente, David en la Biblia mató un gigante, Literally, David in the Bible only killed one giant, Goliat. Goliath. Los demás gigantes los mataron sus valientes. The other giants, his warriors defeated him. Literalmente, este es el segundo gigante en la vida de David que se enfrenta a él personalmente. And literally, this is another giant that in his life goes up against him personally. Y no lo pudo matar. And he couldn't kill Más him. bien lo iban a matar a él. But rather, they were about to kill him. Están acá. Are you here? En otras palabras, quiere decir volver. Quiere decir que nunca dejaron de buscar a David para hacer guerra contra él e Israel. In other words, it means that they never stopped seeking David and Israel to make war against them. Un historiador judío cuenta esta historia. Dice que era un niño aquel pequeño gigante A Jewish historian tells that this giant was a kid y que su héroe era Goliat. and that his hero was Goliath. Cuando regresaban de las batallas, él salía a buscar a recibir a su héroe. And that when they would come back from the battles, he would go and receive his hero. Otros dos historiadores judíos dicen que este era hijo de Goliat. To No a- lo dice la Biblia. Two other Jewish historians would say that this was the son of Goliath. The Bible doesn't say this. Escuche. But Y listen. dicen que aquel niño dijo, ¿dónde está Goliat? And it says that the kid would say, "Where's Goliath?" Y los soldados filisteos le dijeron, lo mataron. And the Philistine soldiers said they killed him. Aquel niño dice que el historiador judío este que se asustó dijo, ¿cómo lo mataron? And the historian Jew says that he said, "How did they kill him? ¿Quién lo mató? Who killed him?" Y le dicen, un pastorcito de ovejas lo mató. And they said, "Oh, a little shepherd killed him." Y dicen que aquel niño vivió 40 años esperando la oportunidad de encontrarse a David. And it said that that kid lived 40 years waiting for the opportunity to kill David. Lo que sí sé es que la Biblia nos dice que este gigante por poco mata a David. And what I do know is that the Bible says that this giant almost killed David. La segunda cosa que sucede dentro de esta tormenta, And the second thing that happens within this storm, el enemigo insiste. the enemy Y insists. si en el momento que usted baje la guardia, And the moment that you put your guard en el down, momento que usted se descuida, and when you stop taking care of the puede things, entrar ese ataque, you can go into that attack. puede entrar esa tentación That attack can come in. a su vida, That temptation can su come into your life, matrimonio, in your marriage, a su familia. in your family. La segunda cosa es que el enemigo se volvió a reconstruir. And the second thing was that the enemy was rebuilt again. El verso 16 dice así: Verse 16 says this. un gigante llamado Isbibenob que iba armado con una espada nueva, que significa reconstruida o renovada. A giant named Ishbibenob who was armed with a new sword, meaning rebuilt or renewed. Recuerde que cuando David mató a Goliat, lo mató con una piedra. Remember that when David killed Goliath, he killed him with La a Biblia rock. dice que le dio aquí. The Bible says that it hit him here. Pero cuando cayó, la Biblia dice que David tomó la espada de Goliat y con su misma espada le cortó la cabeza. But when he fell, the Bible says that David with Goliath's sword took his head off. Y la Biblia dice que David se llevó la espada de Goliat con él hasta Jerusalén. And the Bible says that David took the sword of Goliath with him all the way to Pero Jerusalem. ahora dice que este gigante nuevo tiene una nueva espada. But now it says that the new giant has a new sword. ¿Están acá? Are you here? Eso tiene simbolismo. This has symbolism. Algo nuevo, un ataque nuevo, Something new, a new attack. un ataque reconstruido más fuerte. A rebuilt attack, something Ahora, stronger. quiero mostrarle algo. And I want to show you something. Mira la estrategia que Satanás usó con Jesús. Look at the strategy that Satan used with Jesus. Es muy parecido a esta, It's very similar to lo this que one. usó con David. What he used with David. Mateo 4:3. Matthew 4:3. Mire por favor, en el comienzo del ministerio de Jesucristo, In the beginning of the ministry of Jesus Christ, siendo tentado y atacado en el desierto, being tempted and attacked in the desert, 40 días sin comer, tenía hambre naturalmente. 40 days without eating, he was naturally hungry. Y Satanás le dice, si eres el Hijo de Dios, ordena estas piedras que se conviertan en pan. And Satan tells him, if you are the Son of God, order these stones to become bread. Satanás lo atacó donde ataca a todos los cristianos, en su identidad. Satan attacked him where he attacks all the Christians in his identity. ¿Eres hijo de Dios?
Are you the son of God? ¿Eres hijo de Dios? Are you the son of God? ¿Eres hija de Dios? Are you the daughter of God? Yes, I am. Sí lo soy. Pero no tengo que hacer algo para probar que lo soy. But I don't have to do something to prove that I am. Tengo que vivir como hijo de Dios. I have to live as a child of God. Satanás quería que Jesús hiciera algo Satan wanted Jesus to do something para sacarlo de lo que el Padre le había pedido. to take him out of what the Father had asked him to do. Ahora mire por favor, mire 3 años después, And look, 3 years before, Jesús está en la cruz, Jesus is at the cross. clavado en la cruz. He's nailed to the cross. Y Satanás se aparece a través de la voz de alguien más. And Satan appears through the voice of someone else. Reconstruye aquel ataque, He rebuilds that attack. renueva aquella tentación. He renews that temptation. Y clavado en la cruz le dice a Jesús, And placed on that cross, he tells Jesus, a través de uno de los ladrones que estaba al lado de él, through one of the thieves that was placed next to him, sálvate a ti mismo, si eres hijo de Dios, baja de la cruz. save yourself. If you are the Son of God, come down from the cross. ¿Con qué cosas Satanás te ha vuelto a atacar? With what things has Satan started to attack you? ¿Con qué cosas Satanás te ha atacado? With what things has Satan attacked you Y te ha vuelto a atacar de nuevo. and has attacked you again? Pasó un tiempo y no se presentó, Some time has passed and he didn't present himself. pero se levantó más fuerte, But then it arose even stronger, más estratégicamente, even more strategically, más engañoso, even with more deception, más suciamente, more dirty, más mentiroso. with more lies. ¿Alguien aquí del Satanás lo ha atacado? Has someone here been attacked by Satan? 40 años después, 40 years later, se levanta otro gigante de los filisteos. another giant rises up from the Philistines. Era como decir, no lo pude matar cuando tenía 24 años, It was like saying, I couldn't kill him when I was 24 years old, pero lo voy a matar cuando tenga 64 años. but I will be able to kill him when he's 64. No tenía la misma fuerza, He didn't have the same strength. físicamente no. Physically, he didn't. ¿Están acá? Are you here? ¿Cuántas veces con lo mismo el diablo te ataca? How many times with the same things has the devil attacked you? ¿Qué cara la que tiene? The faces you have. ¿Cuántas veces te ataca con rechazo? How many times does he attack you with rejection? Viste, no te quieren. Look, they don't love you. Viste cómo te hablan. You see how they speak to you? Viste, no te saludan. Look, they don't say hi to you. Viste, no te invitan. See, they don't invite you. Viste, no te visitan. See, they don't visit you. Viste, no te llaman. See, they don't call you. Viste, no te enviaron un cake, See, they didn't send you a cake ni una tarjeta, or a card. ni te mencionaron en Facebook. They didn't even mention you on Facebook. ¿Cuántas veces con lo mismo? How many times with the same thing? Con la misma mentira. With the same lie. Qué silencio. What a silence. Hasta el sonido de una mosca se puede oír volar. You can even hear the buzzing of a fly. Y vamos a la última tormenta. And we're going to go to the last storm. Pero antes tengo que decir la tercera cosa que sucede en la tormenta esta. But before, I want to say the thing that happens in this last storm. La primera cosa fue, ¿cuál fue que dijimos? What was the first thing we mentioned? La insistencia del enemigo. The insistence of the enemy. La segunda es que busca reatacar de nuevo. The second thing, it seeks to attack again. La tercera cosa que David demostró en esta tormenta, como en otras, es la debilidad de nuestra humanidad. And the third thing that we see in David's storm is the weakness of our humanity. Y digan los humanos débiles, And the weak humans say, no los querubines, no, esto es para los humanos débiles. Digan, the weak humans say, I am strong. sí, pero yo no me estaba diciendo que era fuerte, sino dice nuestra humanidad es débil. It says our humanity is weak. ¿Débil o no? Is it weak? Claro que sí. Of course it is. Pero ahí le voy porque no lo voy a dejar sin palabra a usted. But I'm not going to leave you without a word. Hasta usted que es perfecto se lleva una palabra hoy, aunque no la reciba. Even if you believe you're perfect, you're going to receive a word today, even if you don't believe Aquí it. está anotada, yo no lo hice a propósito, Dios me dirigió a hacerlo. And it's written here, and God did it purposely. He guided me to Segundo do de so. Samuel 21:15. Veamos dos versiones. Dice, la primera versión dice, David se cansó. Esto está cuando dice que la gigante lo atacó. David se cansó, desmayó demasiado. La otra dice, pero David se sintió muy cansado y débil. And 2 Samuel 21:15 says, David got too tired, meaning fainting. And the translation says, but David felt very tired and weak.
¿Cuántos se han cansado físicamente, How many of you have been physically tired? Mentalmente. Mentally, emocionalmente, emotionally, espiritualmente? spiritually. ¿Es normal cansarse? Is it Es normal to normal. get tired? It's normal. Es de humanos. It's human. Es nuestra debilidad humana. It's in our nature. Se ha cansado de esperar una respuesta. You've been tired for waiting for a response. Se ha cansado de orar por algo. You've been tired about praying for Se ha something. cansado de no ver una salida. You've been tired because you haven't seen an exit. Se ha cansado de un dolor por una enfermedad. You've been tired because of pain of a sickness. Hay personas, usted tal vez no, pero que llevan años enfermos de algo y no se han sanado. There's people, perhaps it's not you, but there's people who have been sick for years and have not been healed. En esta semana he hablado con 3 o 4 familias que un ser amado murió, In this week, I've spoken with 3 or 4 people who a beloved has died, pero que murió en Cristo. but who died in Christ. Y mis palabras son las mismas. And my words are the same. Es doloroso, It's painful. es humano, It's human es nature. una debilidad humana. It's a weakness Sentir la muerte de un ser amado, un ser querido. of a human to feel the death of a beloved. Pero espiritualmente But spiritually, hay un conocimiento, there's a knowledge, hay una fe, there's a faith, hay un saber, there's a knowing, hay un gozo, there's a joy, hay una fuerza. there's a Que strength Jesús dijo, that Jesus said, el que cree en mí, he who believes in me, el que cree en mí, whoever believes in me, aunque esté muerto, although they may be dead, vivirá. will live, vivirá. will live. Escúcheme, And listen, si esa persona pudo haber muerto en circunstancias muy desagradables, it could be that that person died in very sad circumstances. hay una verdad que muchos cristianos no acaban de entender. And there's a truth that many Christians don't El understand. diablo no tiene poder de matar a nadie. The devil does not have the power to kill anyone. Él enferma, He can make someone sick. él engaña, He can deceive él someone. puede provocar accidentes, He can provoke accidents, hasta tormentas. even storms. Pero el que tiene el poder de la vida y de la muerte es Dios. But the one who has the power of life and death is El God. diablo no tiene poder de dar vida, The devil does not have the power no to give tiene life. poder de quitarla. He doesn't have the power to take it away. Algunos cristianos no entienden esto. Some Christians don't understand this. La vida en Dios tiene propósito, The life in God has purpose. la muerte también. So does death. Solo Dios Only God dice cuándo alguien se va de esta tierra. can say when someone departs from this earth. Y yo creo que Él espera la salvación de cada uno. And I believe that He expects the salvation of every one of us. Y no me importa si se mueren enfermos, pero que se mueran salvos. I don't care if they die sick, but as long as they die saved. Y yo le decía a estas familias, imagínate cómo sería And I said to these families, imagine how it would be like que se hubieran muerto sin Cristo. if they had died without Christ. ¿Cuánto tiempo te iba a doler, ibas a tener ese dolor? How much time would you have had that pain? Would it have hurt? Pero si murió en Cristo, But if they died in Christ, ese dolor es temporal. that pain is Porque temporary. cuando Jesús venga por la iglesia Because when Jesus comes for His y church seamos arrebatados and we are taken y los muertos en Cristo resucitados and the dead in Christ are y nos reunamos resurrected con Él en el cielo, and we are reunited with ahí Him in the vuelves a ver heavens, a ese ser amado there you would see that beloved reunidos en person Cristo again, reunited in Christ para siempre. forever. David había llegado, creo yo, al límite de su fuerza. I believe David had reached the limit of his strength. Creo que David se sobrepasó. I think David exceeded. La Biblia dice que estaba muy débil, muy desmayado, muy cansado. The Bible says that David was very tired. He was very faint. Usted ya lo sabe, en un momento de debilidad no haga ataques o guerras espirituales. And you already know it. In a moment of weakness, don't do spiritual No haga guerra warfare. espiritual en un momento de debilidad Don't do spiritual warfare in a moment of ni de weakness cansancio. or when you're tired. Métase con Dios para que Él le fortalezca. Go unto God so He can strengthen you. Busque al Espíritu Santo para que Él le vuelva a llenar. Seek the Holy Spirit so He can fill you up again. Pero no se ponga a hacer guerra espiritual cansado, debilitado, porque le puede venir un ataque mayor. But don't start doing warfare when you're tired or weak, because you can have Hello. a greater attack come unto you. Tenemos flaquezas Yes, we have weaknesses. físicas, Physically, emocionales, emotionally, espirituales. spiritually. Escuche, And listen. ¿alguno de ustedes se ha cansado? Some of you are maybe tired. ¿Ha sentido tanto cansancio que no ha sentido ni ganas de orar? You have been so tired that sometimes you haven't Recuérdese, even wanted to No he pray. llegado a la palabra para los perfectos. And remember, I haven't reached the word for Esto the, es para for los the perfect imperfectos. people. This is for the imperfect ¿Están people. acá? Are you here? Sí, claro, nos cansamos. Of course, we get tired. Es peligroso manejar cansado. It's dangerous to drive while you're tired. Es peligroso meterse en una decisión muy fuerte cuando se está agotado. It's dangerous to make a strong decision while you're drained. Necesitamos saber que si no tratamos con nuestras debilidades de carácter, un día van a regresar y nos van a volver a atacar. We need to know that if we don't deal with the weaknesses in our character, one day they'll come back into our life Y todos tenemos debilidades y flaquezas de carácter. and attack us. But we all have weaknesses in our character. Sí, nuestra humanidad a veces nos impide aceptarlo.
Yes, our human nature sometimes stops us from accepting this. Yo no, Not I. yo no. Not I. Yeah. Jesús le dijo a uno, And Jesus told one person, ¿por qué me llamas bueno why do you call me good cuando ni uno solo, when not even one, ni uno, not one, solo Dios es bueno? not one is good. El que no crea Only God is que good. tiene problemas de carácter se cree mejor que Jesús. The person who doesn't think they have character flaws Ahora believes dígale al que himself está a better su than lado, Jesus. no permitas Tell the person next to you, don't allow que el enemigo se reconstruya en tu vida that the enemy be rebuilt in your life para volverte a atacar. to attack you once again. Si usted sabe que es débil en un área de su vida, vaya a Dios con esa área. If you know you're weak in one area in your life, go into God with that area. Confróntela. Confront it. Busque ayuda, Seek help. ore a Dios, Pray to God. pero no deje que esa pequeña cosa se convierta en un monstruo. But don't allow that small thing turn into a monster. Mentiras, rechazos, miedos, Lies, rejections, fear, chisme, murmuración, crítica, gossip, murmuring, criticism, cigarro, alcoholismo, cigarettes, alcoholism, violencia, ira, celos. violence, wrath, jealousy. ¿Cuál es esa debilidad de carácter? What is that weakness in your character? Sueño, Sleep. sueño. Sleep. Tenemos que ir a Dios Padre por medio de Jesús, We have to go to God the Father through Jesus, a través del Espíritu Santo y renovar nuestras fuerzas en Él. through the Holy Spirit, and renew our strength in Him. Ahora escuche, hay un Listen. gigante que David no pudo vencer. There's a giant that David could not defeat. ¿Quién lo venció? And who defeated him? Veamos la Biblia, por favor. Let's see the Bible. ¿Quién venció a este gigante? Who defeated this giant? ¿Quién lo venció? Segunda de Samuel 21:17. In 2 Samuel 21:17. Abisaí corrió a ayudar a David y atacó al filisteo y lo mató. Por su parte, los hombres de David le hicieron jurar que ya no saldría a las batallas, pues no querían perder a su líder y quedarse sin su guía. Recuérdese que ya era viejito casi. Abishai ran to David's aid and attacked the Philistine and killed him. On his side, David's men made him swear that he would no longer go out to battle, not wanting to lose his leader and be left without his guidance, remembering that he was of old age. Perdón, no era viejito, Sorry, he was not era old. avanzado en años. He was advanced in his Sí, age. porque si mi suegra estuviera sentada aquí, habría pegado un brinco ahí. Because if my mother-in-law would be seated here, she would have jumped out at this. Por favor, escuche. And listen, Fue Abisaí el que venció a este gigante y evitó que matara a David. Abishai was the one who defeated this giant and prevented him killing David. Si Abisaí no se interpone entre David y este gigante, el gigante lo mata. If Abishai had not come in the middle of David and this giant would have killed David. En otra versión dice que lo ayudó. In another translation, it says O that ahí he dice lo helped him. ayudó. Well, it says he helped Y him. esa palabra es rodear, proteger. And that means to surround, to protect. Es más, mira el próximo pasaje. And look at the next verse. 2 Samuel 21:17. 2 Samuel 21:17. Pero Abisaí rodeó, protegió la gracia del Padre, mató al filisteo y le salvó la vida a David. But Abishai, meaning surround, protect, the grace of the Father, saved David's life and killed the Philistine. El nombre Abisaí quiere decir rodear, The name Abishai means to surround, proteger. to protect. Significa la gracia del Padre. It means the grace of the Father. Significa el Padre es gracia. It means the Father is grace. Por supuesto está hablando de Dios Padre. And of course, it's speaking about God the Father. Escúcheme, And listen, fue la gracia de Dios it was the grace of God, la que hizo posible que David no fuera matado por aquel gigante. the one that made it possible that David wasn't killed by that giant. Fue la gracia de Dios la que hizo que Abisaí matara al gigante por David. It was the grace of God that allowed Abishai to kill the giant in David's name. La figura del nombre Abisaí es la gracia del Padre. And Abishai, this figure means the grace of the Father. Abisaí era un sobrino de David. And Abishai was a nephew of David. Abisaí es uno de los valientes de David, He is one of the courageous of David, que unos 30 años atrás quiso matar a Saúl who 30 years ago wanted to kill King Saul. y David no se lo permitió. And David didn't allow him. Abisaí se convirtió en uno de los más destacados valientes de David. And Abishai became one of the more renowned warriors of David. Abisaí era tan fiel a David que nunca se separó de él.
Abishai was so loyal to David that he never departed from him. Al punto que estuvo tan atento cuando este gigante fue contra David, él se metió en el medio. So much so that when this giant went up against David, he got in the middle of them. Todos los hijos de Dios necesitamos un tipo Abisaí en la tierra. All the children of God, we need a type of Abishai in our lives. Alguien que nos ayude en Dios a pelear batallas. Someone who helps us in God to go into battle. ¿Están acá? Are you here? Ahora, la figura del gigante es diferente. And the figure of the giant is different. Este gigante Esbinebob era conocido como alguien que se escondía en los montes y la gente no quería tratar con él. And this giant, Ishbi-Benob, is known as someone who would hide in the mountains and the people didn't want to deal with him. En aquel tiempo, cuando alguien vivía en los montes, se consideraba como un animal, And in that time, people who lived in the mountains were considered like animals, como un salvaje. as savages. Literalmente, mire lo que significa o representa el nombre de este gigante. And literally, look at what the name of this giant means. Representa una conversión a algo mal. It represents a conversion to something evil. Representa tomar preso. It means to take a prisoner. Representa pretender ser alguien espiritual. It represents to pretend to be someone spiritual. Representa vivir una vida de apariencia. It represents living in appearance. Un orgullo que está cubierto, que está escondido. A pride that is covered up or is hidden. Este gigante representa ese orgullo que se esconde detrás de ciertos comportamientos. And this giant represents a pride that is hiding behind certain behaviors. El capitán Billy Captain Billy fue tan orgulloso que dijo: yo enfrento esa tormenta was so prideful that he said, I'm going to go up against that storm. y no vamos a perder esta inversión. And we're not going to lose this investment. Y él y todos sus tripulantes terminaron hundidos y muertos. And he and his whole crewmen ended up sunk. David no Sunken. debía haber enfrentado a este gigante. David shouldn't have gone against this giant. No debía haber librado esa batalla solo. He shouldn't have gone into this battle alone. Por poco lo matan. And they almost killed him. ¿Están acá? Are you here? Ahora llegó a la última perfecta tormenta. And we're going to go into the last perfect storm. Esta es la super tormenta más grande que hay en todo el universo. This is that superstorm that's in the whole universe. Y mire cómo le puse por nombre. And look how I named it. La tormenta perfecta que nunca debemos enfrentar. Navegar nuestra vida en contra de Dios y su palabra. The perfect storm that we must never face, that sails our life against God and His Word. Todo hombre, Every man, toda mujer, every woman, no importa quién sea, qué tenga o qué sepa, it doesn't matter who you are, what you have, or what you know, que enfrente a Dios that you go up against God y su palabra, and His Word, su final es desastroso. their end is disastrous. No solamente que se hundirá, Not only will they sink, puede terminar muerto they could end up dead y perdido para siempre. and lost forever. David jamás pudo vencer a este gigante. David could never overcome this storm. Y usted dirá: pero David nunca enfrentó a Dios. And you could say, oh no, but God never went up against God. ¿Qué? David never went up against God. Muchas veces. And what? Many times, yes, he did. Posiblemente usted y yo también. And possibly you and I have as well. Cada vez que hacemos algo en contra de lo que Dios dice, estamos enfrentando a Dios. Every time that we do the opposite of what God asks us to do, we're challenging God. Ya me preocupa este silencio. The silence is worrying me. Todas las tormentas que David pasó, All the storms that David faced, perdón, la mayoría de ellas the majority of them, eran pequeñas tormentas que salieron de esta gigante tormenta. were small storms that came from this large storm. Dios, God. producto de palabras que salieron de Dios para David. As a product of the words that God said towards David. Segunda de Samuel 12, 7 y 9. 2 Samuel 12, 7 to 9. Así dice el Señor, Dios de Israel: yo te ungí rey sobre Israel y te libré de la mano de Saúl. ¿Por qué has despreciado la palabra del Señor, haciendo lo malo a sus ojos? Has matado a espada a Urías hitita y has tomado a su mujer para que sea mujer tuya y lo has matado con la espada de los hijos de Amón. Thus says the Lord, the God of Israel, I anointed you king over Israel and rescued you from the hand of Saul. Why have you despised the word of the Lord by doing evil in his eyes? You have killed Uriah Hittite with the sword, and you have taken his wife to be your wife, and you have killed him with the sword of the Ammonites. Si usted ha leído el pasaje completo, conoce la historia. If you've read this whole passage, you know the story. Dios envió palabra a David por el profeta Natán. God sent a word to David through the prophet Nathan.
Escúcheme, por favor. And listen, please. Ya vamos a orar. We're about to pray. Y ya lo voy a dejar tranquilo. And I'm going to leave you alone. Yo lo voy a dejar tranquilo. I will leave you alone, Dios no. not God. Yo solamente lo molesto el domingo y algunos discipulados de vez en cuando. I only bother you on Sundays and in some Perdone, discipleships yo sometimes. solamente me meto con usted esas horas. Correction. I only get involved with you during that time. Dios está metido con usted todo el tiempo. God is dealing with you all the time. Escúcheme. Listen. Segunda de Samuel 12:10. 2 Samuel 12:10. La palabra de Dios sigue hablando a David. The word of God keeps on speaking to David. Pero ahora, por haberte burlado o despreciado de mí y por haberle quitado a Urías su mujer, siempre habrá en tu familia, siempre, ¿habrá qué? ¿Quién se lo habló? ¿Dios miente? ¿Lo que Dios dice? It says, but now, Siempre. for having mocked, despised me, and for having taken his wife from Uriah, there will always be violent deaths in your family. And this is something said that forever, and God does not lie. La mayoría de tormentas que David enfrentó, él se las buscó The majority of storms that David went up against, he sought them out por tratar de enfrentar al gigante más grande del universo, for trying to go up against the greatest giant of the universe, al que el hombre nunca debe de enfrentar, the one man should never go up against, sino obedecer. but obey. Pero él lo enfrentó. But he went up against him. Usted posiblemente lo ha hecho también. Perhaps you've done so as well. Yo también. I as well. Cuando vamos en contra de algo que Dios dice, When we go up against something that God says, ya lo estamos enfrentando. we're already challenging him. Mire esta otra versión como es de fuerte. And look at this other translation, how strong it is. Por tanto, Dios le está hablando a David, de aquí en adelante el asesinato será una amenaza constante en tu familia porque me has insultado, despreciado al tomar la esposa de Urías. It says, therefore, from now on, murder will be a constant threat in your family because you have insulted, despised me by taking Uriah's wife. ¿Se recuerdan ustedes que Dios no dejó que David le hiciera casa porque le dijo, tus manos han derramado mucha sangre? And you ¿Se remember that God told David that he didn't allow him to build a house for him because his hands had shed much blood. Piense conmigo. And think with me. Dios no le estaba hablando de las que solo mató con sus manos. God was not only speaking about the ones that he killed with his hands. Dios le estaba hablando de las que provocó que murieran por su desobediencia. He was also talking about the ones that he provoked because of his disobedience. Dios le dijo, por haber hecho esto, And he said, because you have done this, desde este momento en adelante, asesinato habrá en toda tu familia. from this moment on, murder will be a constant threat in your family. Pero en otra ocasión se fue en contra de Dios, hizo un censo cuando no debía de hacerlo. And in another occasion, he went up against God and he did a census when he shouldn't have done so. Y solo en un día 70,000 cayeron muertos de Israel. And in just one day, 70,000 died of Israelites. Solamente ahí en la cuenta de David ya habían 70,000 muertos. And just there in that count that David was doing, 70,000 had died. Es muy serio lo que le estoy hablando. And this is very serious about what I'm talking about. Yo no sé lo que hacen otras congregaciones. I don't know what other congregations do. Oro a Dios todos los días por la iglesia de Cristo en el mundo, en Miami, en Florida, I pray to God every day for the Church of Christ in the world, in Miami and in Florida, y por la nuestra. and for ours. Yo sé lo que nosotros aquí estamos haciendo. I know what we are doing here, Yo sé lo que Dios a nosotros nos habla. and I know what God speaks to us. No comparo otras congregaciones con nosotros, I don't compare other congregation with ours, ni nosotros con otros, nor ours with others, ni juzgo lo que hacen. nor do I judge what they do. A menos que Dios nos dirija a hacer no sentencia, sino a hablar de alguien que está hablando mal de la verdad o la doctrina. Unless God leads us to talk about someone who is speaking ill of the doctrine. Pero lo que le quiero decir es que el mensaje que más se escucha hoy día, But what I want to say is that the message that you hear most nowadays, Dios te va a levantar, God is going to lift you up. te va a prosperar, He's going to prosper you. te va a enriquecer. He's going to make you have Pídele riches. todo lo que quieras Ask him everything that you want, y te lo va a dar. and he will give it to you. Es cierto, It's true. pero no es la prioridad de Dios en But la Biblia. it's not God's priority in the Bible. La prioridad del mensaje de Dios sigue siendo y será la persona. God's priority in the message is and will continue being the person, El carácter. the character, No cuánto usted ha hecho, not what everything that you have done, no cuánto tiene, not how much you have, en quién se está convirtiendo. but in who you are becoming, En quién se está convirtiendo. in who you are becoming. Esa es la prioridad de Dios. That's God's priority. No es un mensaje popular. It's not a popular message. Por supuesto que no. Of course not.
No tiene seguidores muchos, doesn't have many followers. pero prediquemos lo que otros predican But let's preach what others preach. y a la gente le gusta. And people like it. Oh, ese pastor me cae muy bien. Oh, that pastor, he's so great. Cada vez que llego ahí el domingo, es algo que me creo todo lo que voy a tener que Dios me va a dar. Every time I come out of there on Sunday, I believe everything that God is going to give unto me. Yo escogí no mentirle a nadie ni engañarlo para que se vaya al infierno. I decided not to lie to anyone or deceive anyone so that they could go to hell. Escogí decirle la verdad, I chose to tell you the truth, aunque tenga que amenazarlo con ella, even if I have to threaten you with it, con tal de que se vaya al cielo con Dios. as long as you go to heaven with God. Puede decir usted conmigo, Can you say with me, el gigante que nunca voy a vencer, the giant that I'm never going to defeat? Dios. God. Es más, mejor diga así, And better say it like yo this. escojo I choose nunca enfrentar to never go up against a Dios God y su palabra. and His Word. Escojo creerle I choose to believe in Him y obedecerle. and obey Him. ¿Cuántos escogen eso? How many of you choose this? Las palabras se quedarían cortas para describir la persona que haga eso. Words would come short of the person who does this. Hace unas semanas atrás escuché a una mujer famosa en Estados Unidos, muy famosa, multimillonaria en los medios de comunicación. Weeks ago, I heard a very famous American woman say, who's very popular in the communications Ella dijo, yo soy responsable si me voy al infierno. in the media, and she said, I am responsible if I go to hell. Y yo estoy seguro que ella no sabe ni tiene idea lo que dijo. And I am sure that she has no idea of what she just said. Hay un video de tantos que hay circulando en las redes sociales. There's a video that's circulating in the social medias, Un coro de la ciudad de San Francisco, a choir in San Francisco, el coro de gay de la ciudad de San Francisco, a gay choir in the city of San Francisco, que a propósito grabaron con un canto directamente hacia la iglesia. that purposely made a song directed to the church Para decirle a los padres, nosotros vamos detrás de tus hijos. to tell the parents, we're after your children. Ahí está en YouTube. And it's there on YouTube. No vale la pena ni verlo, pero para informarse. It's not worth even seeing it, but just so you can be informed. Públicamente lo están diciendo, vamos detrás de tus hijos. And publicly they're saying it. We're going after your children. Y son tus hijos lo que nos interesa. And it's your children what we're after, interested in. El tiempo que vivimos es serio. And the time that we're living in, it's serious. Tan serio. So Pero serious. tan serio. But so En serious cualquier momento Jesús viene. that in any moment Jesus can come. Si Dios le dijera a la iglesia y al mundo entero, el día miércoles llego a las 12, Jesús llega, todo el mundo se convierte ahorita y se hacen santos. If God would tell His church, I'm coming at Wednesday at 2 p.m., everybody would convert now and become saved. Pero entonces no sería una vida de fe, But then it wouldn't be a life of faith. sería una vida de información. It'd be an informative life. ¿Están acá? Are you here? Ya no dependeríamos de Dios. We wouldn't depend off God. Haríamos planes todos de hoy ahorita mismo al salir pachanga hasta el martes a las 12 de la noche. We'd all make plans now from now to Tuesday, have the tremendous party. Ahora, para cerrar este mensaje But to close this message, y que usted se acabe de despertar, and that you can end up waking up, no se debe leer el Salmo 29 sin dejar de leer el Salmo 30. we shouldn't read Psalm 29 without reading Psalms 30. Porque el Salmo 29 es la perfecta tormenta Because Psalms 29 is a perfect storm, y el Salmo 30 es la respuesta a la tormenta. and Psalms 30 is the answer to the storm. Salmo 30 es un canto de salvación. And Psalms 30 is a song of salvation. Es una alabanza y adoración porque Dios salvó a David. It's a praise and worship because God saved David. Y no lo vamos a leer todo, no se preocupe. And we're not going to read it all, don't worry. Ya lo vi que se afligió un poquito. I already see that you got a little sad about this. Léalo en su casa. You can read it at home. Tiene tiempo esta tarde. You have time this Pero afternoon. voy a leer solamente un versículo. But I'm just going to read one verse. El Salmo 30 es la respuesta de Dios y la que David responde a Dios. And Psalms 30 is the answer of God to David and the one that David answers back. David reconoce que Dios lo salvó de la muerte, And David recognizes that God saved him from death, del pecado, from sin, de la maldad. from wickedness. No fue fácil, David. It wasn't easy Le for dio David. mucho trabajo a Dios, He made a lot of problems for God, como algunos de nosotros. just as many of us. Mire el Salmo 30, versos 11 y 12. And look at Psalms 30, verse 11 and 12. Dice en estos últimos versos, convertiste mi lamento, mi tristeza, mi aflicción, mi llanto en danza. Me quitaste la ropa de luto y me vestiste de fiesta. Verso 12. Va a decir, ¿para qué Dios hizo esa conversión en David? Para que los domingos te quedes en la casa viendo las Olimpiadas este fin de semana
Y el próximo domingo posiblemente la NBA. Y el próximo tal vez la liga. No, pero es que eso hacen algunos. Porque todavía no les importa, digo yo, usan el Facebook para publicar dónde estaban el día del servicio. And it says, you have turned my lament, sadness, grief, and crying into a dance. You took off my mourning clothes and dressed me for a party, so Vuelvo a that I may repetirle. sing to you and glorify you. Y vuelvo a incomodarlo con esta verdad. And I'm going to make you uncomfortable once again with ¿Usted this quiere una truth. eternidad con Dios? You want an eternity with God, ¿Pero está dispuesto a darle tiempo a Él? but are you willing to give him time? ¿O le molesta darle tiempo a Dios? Or are you bothered by giving him time? David dice, And David says, para que te cante y te glorifique y no me quede callado, Señor mi Dios, solo los domingos te daré gracias. and it says, so that I may sing to you and glorify you and not be silent. Lord my God, I will always. ¿Cuándo es thank you." siempre? And when is always? ¿Cuándo es siempre? When is always? ¿Cuándo es siempre? When is always? ¿Cuándo? When? ¿En el carro? In the car? ¿Es siempre en el carro? Is it always in the car? ¿Es siempre en el baño? Is it always in the bathroom? Había un hermano antes que me decía, no pastor, cuando yo entro a ese lugar, olvídese que ahí solo yo. There was a brother who would tell me, no, Pastor, when I go into that place, it's just ¿Cuánto le han me. cantado a Dios en la ducha? How many of you have sung to God in the shower, En la cama, at bed, manejando. driving? ¿Cuánto le han hablado a Dios trabajando? How many of you have spoken to God while you're working? ¿Cuánto le han hablado a Dios comiendo? How many of you have spoken to God Bueno, while you're los que working? dan gracias por los alimentos. And those who thank God for their meals. Los alimentos, dije. The meals. Cuando uno se sienta a la mesa a comer, uno da gracias por lo que va a comer. When you sit down to eat, you thank God for what you're about to eat. Ese día empieza a orar por los hermanos, los niños de África, por Asia, y la comida ya está fría. That day, you start praying for the children of Africa and Asia and the brothers and the sisters, and by the time you're done, the food's cold. ¿Cuántos tienen razones para darle gracias a Dios? How many of you have reasons to thank ¿Cuántos God? tienen motivos suficientes para alabarlo? How many of you have enough reason Para to cantarle? praise to Him, to sing to Him? ¿Cuántos no necesitan que un líder de alabanza les dirija a decirle gracias? How many of you don't need a leader of praise ¿Cuántos to give Him dentro tienen thanks? un canto para decirle gracias? How many of you have a song within to give Him thanks? Antes de venir acá, hablaba con una de nuestras líderes al otro lado de esa puerta. And before coming here, I was speaking with one of my leaders on the other side of these doors. Su madre murió el miércoles en la mañana. Her mother died Wednesday morning. Pero después de años de creer por ella y meses y meses y meses de hablarle de Cristo, se entregó a Jesús. And after years and months of believing and Había talking to her about lágrimas en sus Christ, ojos. she gave her life unto Christ. And there were Había tears in dolor her humano eyes. en su corazón. There was human pain in her heart. Pero en su boca había un agradecimiento al Señor. But in her mouth, there was a gratitude La to God. salvaste, You saved her. la llevaste contigo. You took her with you. Tantos años esperando. So many years waiting. En medio de toda tormenta, In the middle of every storm, de cualquier adversidad. of every adversity, ¿Cómo quedar callados? how do we remain silent? ¿Cómo no dejar de decir gracias? How do we stop saying thank you? Gracias porque aun cuando no me respondes, tú sabes por qué lo haces. Thank you because even if you don't answer, you know why. Gracias por no haberme dado cosas que te pedí, Thank you for not giving me things that I have asked you for. porque posiblemente no eran tu voluntad. Because possibly they weren't your will. Le compartí a mi esposa el otro día el testimonio de una mujer de Ohio. And I shared with my wife the other day of a testimony of a woman from Ohio. Cáncer en el 2017. She had cancer in 2017, Dios la sana. and God heals her. Cáncer en el 2019. Cancer in 2019, En un pulmón. in the lungs, En toda la columna. in all her spine. Dios no la ha vuelto a sanar. And God hasn't healed her again. Tiene 2% de vida. She has 2% of life. Tiene una voz preciosa. And she has a precious voice. Y ella decide ir a cantar un programa muy conocido en el mundo. And she decides to go and sing in a very famous show. Y dice que decidió ir a cantar porque quería agradecer a Dios. And she says that she decided to go sing because she wanted to please God. Y su testimonio ha dado vueltas en las redes sociales porque ella dice, 2% no es cero. And her testimony has been all over the world because she says 2% doesn't Ella mean dice, it's si me zero. hubieran dicho 0% sería otra historia. She had said, if they had told me 0%, it'd be another Pero los story. expertos me dijeron, tiene 2% de vida. But the experts told me I have 2% of life. Y con su pequeño cuerpo tan delgado que su piel cubre sus huesos, And with her small body so skinny that it covers her bones. You can see abre her su bones. boca y comienza a alabar a Dios. She opens her mouth and she starts to praise God. La segunda vez que le dio cáncer, su esposo de 5 años de matrimonio la dejó, se divorció de ella. And the second time she got cancer, her husband, who she was with for 5 years, divorced her and left her. Hay gente que no tiene cáncer, And there's people who don't have cancer.
que muchas cosas les salen bien, that many things turn out well for them, pero no tienen tiempo para Dios. but they don't have time for God. Pero ellos esperan que Dios tenga tiempo para ellos. But they expect God to have time for them. Dios es Dios. God is God. Dios es Dios. God is God. Siempre digno, Always worthy. siempre santo, Always holy. siempre maravilloso, Always marvelous. siempre perfecto. Always perfect. Dios no puede ser más grande, Dios es grande, punto. God cannot be greater. He is great. Dios no puede ser más bueno, Dios es bueno y punto. He cannot be even better. He's already Dios no best. te puede amar más, Dios te ama y punto. God cannot love you more. He already Nada loves es you, más and that's grande it. que Él. Nothing is greater than Nadie es Him. más grande que Él. No one is greater than Him. Si tienes a Dios en tu vida y tu familia, lo tienes todo en Él. If you have God in your life, in your family, you have everything in Him. Tal vez ese hijo, esa hija no ha venido a los pies de Cristo como deseas, Perhaps that son or daughter hasn't come to the feet of Christ as you desire. pero no sueltes a Dios, But don't let go of God, porque Él es el poderoso de Israel, because He is the powerful one of que Israel, puede vencer a cualquier hombre, who can defeat any man, puede vencer a cualquier mujer, can overcome any woman, puede vencer a cualquier familia. overcome any family. No hay quien se pueda parar frente a Él. There's no one who can stand before Him. No hay quien pueda más que Él. No one who can do more than Vive Him. agarrado de esa promesa. And grasp onto that promise. La promesa que le dijeron a aquel carcelero de Filipo That promise that they told that jailer in Philippo cuando se iba a quitar la vida, when he was going to take his own le life. dijeron: cree en el Señor Jesucristo They said, believe in the Lord Jesus y serás Christ, salvo tú y toda tu familia. and you and your whole family will be Cree saved. a Dios por ellos. Believe in God for Ora a them. Dios por ellos. Pray to God for Clama a them. Dios por ellos. Cry out for Pero them. escúchame, iglesia, But listen, church, cuando los tengas contigo, no pierdas el tiempo. when you have them there with you, don't waste time. No les hables de las mismas boberías del pasado. Don't speak to them about the same silly things of the past. Ve directo al punto. Go direct to the point. Dios te ama. God loves you. Dios te quiere salvar. God wants to save No you. los condenes. Don't condemn them. Permite que el Espíritu Santo a través de ti les traiga convicción. Allow the Holy Spirit through you bring conviction unto Dile: them. Dios te ama tanto And say to them, God loves you so much que dio a su Hijo por ti. that He gave His Son for you. Dios te está esperando. And God is waiting for you. Aprovecha cualquier momento. Take advantage of any moment Guíalos a Cristo. and guide them to Si Christ. vas de vacaciones con ellos, no pierdas el tiempo. If you're going on vacation with them, don't waste time. Aprovecha, Take advantage porque no queda mucho tiempo. because there's not a lot of time left. Están acá. Are you here? Habrá alguien aquí Is there someone here que Dios ha convertido that God has turned una tormenta, a storm, una adversidad an adversity en tu vida in your life en agradecimiento? in gratitude? Si nunca has creído If you have never believed que necesitas pedirle perdón a Dios por tus pecados that you need to ask for forgiveness for God y because of your entregarle tu sins vida a Jesucristo, and give your life to Jesus Christ, necesitas reconocerlo. you need to recognize Him. Escúchame, por favor. And listen, please. No se es salvo mentalmente. You are not saved mentally. No se es salvo porque su familia es cristiana. You're not saved because your family is Christian. No se es salvo porque usted desee que Dios lo salve. You're not saved just because you desire to be saved. La palabra de Dios dice: The Word of God says, al que cree con el corazón the one who believes with his heart y confiesa con su boca and confesses with their mouth que Jesús es el Señor, that Jesus is the Lord será salvo. will be saved. Hay que creer We have to believe y hay que hablar. and we have to confess. Hay que confesar. You have to confess. ¿Qué confieso, pastor? And what do I confess, Pastor? Mis pecados. My sins. Perdóname. Forgive me. Me arrepiento. I repent. Y le pido a Jesús que me reciba. And I ask Jesus to receive me. Esos llamados que siempre hacemos de que acepte usted a Jesús. Those callings that we always do of, oh, accept Jesus. Realmente es Jesús que nos acepta a nosotros. Really, it's Jesus accepting us. Amigo, amiga, Friend, hombre, mujer, adulto, anciano, man or woman, joven que estás aquí, young person that are no te here, vayas sin Cristo en tu vida. don't live without Christ in your life. No te vayas sin saber que tu vida está en las manos del Hijo de Dios. Don't leave without knowing that your life is in the hands Si of te the Son of God. apartaste del Señor, If you've departed from the Lord, hoy puedes volver a reconciliarte con Él. today you can reconcile with Him Donde quiera que estás. wherever you are. Si te atreves a entregarle tu vida a Jesús. If you dare to give your life to God, Si to reconoces Jesus, que necesitas que Jesús te perdone y te salve.
if you recognize that you need Jesus to forgive you and save you, Solamente aquellos que nacen de nuevo en Cristo son hijos de Dios, por cierto. only those who are born again in Christ are His children. Todo el resto de las personas en el mundo que nunca confiesan a Jesús como Señor y Salvador son criaturas de Dios. The rest of the people who never confess Jesus as their Lord and Savior are just creatures of God. Y Dios trata diferente con sus criaturas que con sus hijos. And He treats with them different than with His children. Por favor, si estás aquí, hombre, mujer, joven, adulto, And please, if you're here, man, woman, elderly, or y young ahora person, escoges darle tu vida a Jesús and now you choose to give your life to o Jesus reconciliarte con Él, or reconcile with Him, yo te pido, te invito, I ask and invite, yo te ruego and I beg que levantes tu mano ahí donde estás. that you lift your hand El where mundo you en que are. vivimos está a punto de entrar en el juicio más grande que se ha vivido. The world that we live in is about to enter in the greatest judgment that we've ever lived. Una tormenta masiva viene para la tierra, A massive storm is coming for this earth. peor que aquel diluvio de Noé. Worse than the flooding with Noah. Dios la va a permitir God is going to allow it. y va a destruir a todos aquellos que no creen en Él y que le han negado. And He's going to destroy all those that don't believe in Him and have denied Him. Pero Dios sigue advirtiendo y llamando, invitando. But God continues to invite. Ahora es el tiempo. Now is the time. Si quieres entregar tu vida, levanta tu mano. If you want to give your life unto Him, lift your hand. Déjanos ayudarte. Let us help you. Si quieres reconciliarte con Él, levanta tu mano. If you want to reconcile with Him, lift up your hand. Mire, aquí hay personas, 2 o 3, que necesitan urgentemente entregarle su vida a Jesús. There are 2 or 3 people here who have to urgently give their life unto Christ. Necesitan confesarlo como Señor y Salvador. Necesitan reconciliarse con Él. They need to confess Him. They need to recognize Him as Lord and Savior. No permitas que el enemigo con la misma mentira te vuelva a engañar. Don't allow the enemy with the same lie to deceive you again. Hoy es, ahora es, lo necesitas ahora. Now, you need Him now. Solamente levanta tu mano. Just raise your hand.